الله وبركاته. Аявлу Жюнгютей жамаат, гьюрметли юртлуларым, бизге сыйлы мубарак Рамазан айны ахырынчы 10 гюнлюгю гирди, къардашларым. Шо ахырынчы 10 гюнлюк гирген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню белине къатты байлап, гечелерине ибадат булан оьтгерип, юхламайлы, сонг да агьлюлерин де ибадатгъа тургъуза эди деп айта. Шогъар байлавлу болуп, къардашларым, шу 10 да гечени ичинде, 10 да гюнню ичинде Аллагьу Таала сыйлы болгъан, 1000 айдан сыйлы этип яратгъан Къадир гече де баргъа гёре, къардашларым, биз де бир азгъына гьаракат этмеге тарыкъбыз, юхламайлы шу гечелени ибадат булан оьтгермеге. Къардашларым, чакъырабыз, муна артда къалгъан 10 гюнлюкню ичинде шу уллу жума межит, гёресиз, денгиз йимик, Жюнгютей жамаатны арив сыйлы межити бар. Авул межитдегилер де, сонг да уьйде къалагъанларыгъыз да, барыгъыз да сагьат гече 12-де, шунда, Аллагь буюрса, къиямул лайли деп айтып, гече ибадатгъа Аллагьны алдында эретуражакъбыз. Шунда намазлар къылажакъбыз, таравигьланы къылып битгенден сонг уьйге барып, гече сагьат 12-ге жыйылып, Аллагь буюрса, шунда бирдагъы да ибадатгъа жыйылажакъбыз шу артда къалгъан 10 да гюнню ичинде. Ортакъчылыкъ этме сюеген адам, гелме сюеген адам, къардашларым, муна гьана Жюнгютей жамаатны межити, къаравуллайбыз, гелерсиз, Аллагьу Таала къабул этсин. Къадир гече раслангъанлардан болмагъа да Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, Аллагь, къардашлар. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.